لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا صدق الله العظيم Pek aziz ve muhterem musulmanlar, aziz cemaat, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Qur'annen beraber olmaq haqqında olacaqtır. Ürmetli cemaat, Allah tarafından insanlarğa yol rehberi olaraq yollanılğan muqaddes kitabımız Qur'an-ı Kerim, Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ eñ büyük mücizesidir. Bu mücevizeviy kitap asırlardan berli insaniyetke doğru yolnı kösterip, qıyametke qadar adamlarnıñ yüreklerini iman nurünen toldurmağa davet etecektir. Çünki bu kitap er asırda yaşağan adamğa, bala-çağağa, aqayğa, qadınğa, alimge, cailge, mümin ve kâfirge, bütün insanlarğa hitap ete. Afsus ki, sayğılı cemaat, biz bu mubarek kitabımıznıñ qıymetini aqqınen añlap olamadıq. Allah bizlerge bergen bu büyük nimetniñ farqına barmayıp, ondan uzaqlaştıq ve emirleriniñ çoqusını yerine ketirmedik. Peyğamberimiz aleyhisselâm Qur'annen olğan munasebetimiz haqqında Bizlerge Yüce Kitabımızda böyle buyura, Ya Rabbim! Doğrusı, qavmım bu Qur'annı taşlanılğan bir vaziyette qaldırdı. Qur'annıñ unutılması, sayğılı cemaat, onıñ emirlerini ve yasaqlarını yerine ketirilmemesidir. Qur'annıñ unutılması, onı bir çette qaldırıp oqunılmamasıdır. Quran ölüler kitabı degildir. O, yaşağan, nefes alğan, yürek ve can taşığan kimselerniñ kitabıdır. Yüce Mevlâmız bizlerge bizim muqaddes kitabımız Quran-ı Kerimde böyle buyura, Bu Quran, yaşağan kimselerni tenbiyeleviñ içün ve kâfirler üstünde söz aqqı olması içün saña yollanıldı. Bunıñ içün, sayğılı cemaat, can taşığan er musulman canı bedeninde olğanı qadar daima Qur'annen beraber olması kerektir. O vaqıt imanı yükselir ve Allahqa daa da yaqın olur. Quran bizlerge bunı böyle añlata, Kerçek müminler Allah añılğan vaqıtta yürekleri titrey, Olarğa Allahnıñ ayetleri oqulğanda, imanları yüksele ve onlar Rablerine sığınalar. Peyğamberimiz aleyhisselâm Qurannı çoq oqumağa tavsiye etti ve bir hadis-i şerifinde böyle buyurğan edi, Qurannı yahşı oquğan kimse kerem ve itaatkâr meleklernen beraberdir. Onı qıynalıp oquğanlar içün ise eki qat savabı bardır. Hutbemizni sayğılı cemaat, hutbe başında oquğanım ayet-i kerimeniñ manasınen inşa Alla bitirmege isteyim. Şübesiz, bu Quran. sağlam yolğa alıp bara ve salih amel yapqan müminlerge büyük bir ecir alacaqlarını müjdeley. Allahu Teala cümlemizni muqaddes kitabımız Qur'an-ı Kerimden, sevgili Peyğamber Efendimizniñ sünnet ve yolundan ayırmasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salâtu ve selâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiy. Feqâle azze ve.